ดักเป็นเรื่องของวดยังเอาให้ประหยัดดังไงเนี่ยคลาสก็ดักเนี่ยคลาสก็กดเรียนดักไงปัจจัยของการดักเป็นเรื่องของวดนั่นคือวีจำนวนชาร์ดนะให้เป็นเรื่องวีมีใบชายแต่ตามประเภทในไอเทมในยังต้นยมดักไงเนี่ยจะสไลด์ลงให้เราย้อมมีเป็นเรื่องโดยเฉพาะประมาณเป็นเรื่องได้เนี่ยคือโซลมาโซไอส์ให้หนังนี่ก็จะดักหรือได้มีโซเรไอ้ยังไม่จานแต่ยังคลอบเลยเนี่ยนะมันแต่ไว้ได้ขนาดนั้นยังได้เนี่ยโซไอเดซ่านี่จะโซไลวีฟรีมีทางแมนฟรีได้ยังติงเราขนมวีพีซอฟต์นั่นเราไปได้ยังได้เจพอนยังนะไอ้ยังทำได้ยังเวทำรอยยังได้หาสับนั่นไปได้ยังได้หนังโจรุ่ยยังเท่ากับได้ไปเลยเนี่ยอันนี้ជាចង់និយាយថាវាបោកបើស្ទើរយើងដាក់ទៅលើទេវាអត់ប្រយោជន៍ទេណាដូចហេរ៉ូខ្ញុំចឹងនេះហើយខ្ញុំដាក់ទៅលើចូលទេចឹងមានថាដាក់ម្ដងបាទប្រើបានមួយខែនេះវាដាក់សូលបាទ3បាទមានប្រភេទសូលវាចឹងចឹងចាច់វាមកនេះគឺវាចាញ់ហើយហើយបើស្ទើរនេះកណ្ដាលយើងថែមួយម្សៅនឹងទៀតមានថាវាអាចបោកជំនួយដូចបោក HI បោក IT ឬបោក VT ចឹងទៅហើយចំពោះសូលនេះខ្ញុំអាចបង្ហាញបានមាននៅក្នុងនេះនេះយើងអាចទិញនៅក្នុងទីណាសອບក៏បានដែរបើសិនជាកណ្ដាលយើងមាន VIP point ច្រើនអូ VIP point យើងមាននេះអានេះអា Olon token នេះយើងទិញមកក្រោមនេះសូលហ៎នេះសូលប្រភេទសូលល្អល្អហ្នឹងហើយម្សៅនេះមាន3ប្រភេទទេម្សៅខ្ញុំមាន2ប្រភេទសម្រាប់ការបើកនេះបងប្អូនឲ្យមើលតើវាមានអត្ថប្រយោជន៍យ៉ាងខ្លះអានេះមួយអានេះមួយអានេះខ្ញុំអត់មានទេដោយសារនេះដូរ5មួយនឹង2អូខេឥឡូវខ្ញុំបើក hero មួយទៀតខ្ញុំមិនដឹងថាខ្ញុំមានអា over token ហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំមិនដឹងថាបើកទេការអត់ទេណាចាំខ្ញុំបើកមើលសិនពេលខ្ញុំបើកខ្ញុំដូរអ្នកនរនេះមើលប៉ុន្តែចង់និយាយថាបន្ទាប់ពីការដូរនេះខ្ញុំនៅត្រេតការកាលនេះដោយសារពីចានអាយធីមនៅក្នុងលីនដាសອບពីចានគឺត្រេតការគេរងទុកចោលយូរហើយសារតែលេងហេរ៉ូនឹងអូខេឥឡូវចូលហើយខ្ញុំបើកមកហេរ៉ូនេះអាចសាត់ហើយទេអីចឹងខ្ញុំលេងមិនស្អីលេងអីសាត់ដោយសារអាយធីមយើងមិនចាំបាច់បុកប៉ុន្មាននេះយើងក៏យកទៅ support គេចឹងណាបើយើងលេងប៉ះໄວយើងចាយលុយច្រើនចឹងអត់មានលុយចាយលុយគេទេហើយ hero នេះនិយាយលេងស្អី12 sphere ដែរនេះ12 peg អូខេឥឡូវខ្ញុំចូលមកដូរឲ្យមើលណានេះយកការនេះដូរកាលនេះខ្ញុំមាន8អានេះវាដូរទៅការប្រើ5អញ្ចឹងខ្ញុំដូរប៉ុណ្ណេះមើលដូចខ្ញុំបញ្ជាក់យ៉ាងនឹងត្រេកការបង្កើតណាដូរសារឯងអូខេដូរមកនេះវាដាក់យើងទៅបាន2ឃើញមើលមើលត្រេកការអត់នេះ item cannot be sold cannot pattern ត្រេកការទេត្រេកការបើកមើលក៏អត់ដឹងដែរអូខេឥឡូវនេះអានេះគឺខ្ញុំមានសូលតែសូលនេះសូលផេត free ឯងប៉ុន្តែបើសិនជាខ្ញុំចង់ធ្វើឧទាហរណ៍ឲ្យអ្នកនាងមើលឥឡូវដាក់សូលនឹងចូលក្នុងអពុតមួយទៀតទេតែចាំដឹងអានឹងបោកបានអូខេអ្នកនាងឥឡូវដោយសារសូលនេះខ្ញុំដូរពីលីណាសອບនេះយើងតែអត់បានឥឡូវនេះខ្ញុំដាក់ព្រឺមើលមកទៅអូខេអានេះបើយើងដាក់ទៅវាអត់នេះនិយាយថាវាអត់បានដោយអាសូលខ្ញុំដាក់មិនណាឃើញវាដាក់សូលរបស់2ទេវាមានតែប្រភេទសូលទេខ្ញុំคลิกមើលមកឃើញទេអញ្ចឹងបើសិនជាយើងយកអានឹងមកពីយើងដូរមកពី Lina Lina Shop មិញវាបាន all property ឃើញទេ all property 6យើងដាក់4បាន6យើងដាក់2នេះ2 2នេះបាន all 3អញ្ចឹងវាតាមប្រភេទសូលដែលបើសិនជាសូលយើងជាសូលប្រភេទលេខ3អូខេវាអាចតាមបានឡងនឹងអញ្ចឹងណាតែតែសារនេះសូលយើងត្រង់តែលេខ2ហើយការលេងសូលនេះខ្ញុំក៏មិនជា
đừng cho bạn bảo mà này bàn tay con thà vậy để chồng lấy lo ngái nhầm lấy tam đôi khi nhầm hai trăm mét không nghe chưa khi nhầm xong bài rồi nhầm mình sẽ nhé nhớ mình thà sâu này nó không điểm nào xong bánh vì bạn ở đầu thí chỉ từ tối này cái lên chia sẻ cái ai đồ ở đằng đạn này bạn đã được xa nhầm trong gì thay nhóm bạn đi theo nạn thì được sao bị thay lại nhóm sẽ chặt tổng nên đồ vô thay thò là tiệm mình lo chứ à lấy nhóm ai mới anh ấy ban đầy phí anh ấy ban đầy phí mà dân chỉ mỗi ban đầy phí vào đường này ban đầy phí ban là ban rồi ta đã bị đặt bốn đã này bốn ban AP một bốn đã vào mối ban AP còn pram miễn thì cô xong này ta và ta bắt sân lấy bạn bị anh ta này ta nên lấy sao nhầm lấy y dẫn nhưng mà chọn bán nhưng chọn bán ảnh thì được sao hero nhóm áp này áp chế áp chắc quay support để đập về chân ban tan này là bay kẻ trừ chứ nhầm tất cả ảnh thì chả chứ ok nhầm bảo giờ này chắc nhầm cho ảnh thì phần bay đạp đi chứ nè nó phải để nhóm khi do ai thêm bài đáp nó phải để dân nặng và lứ vì là bạn bộ tôi hiểu rồi dân phòng bài đáp ai thì chẳng biết thời rồi dân vay chữ chúng ta ai dắt mà trong vay chữ dân đại chẳng tới về ai nhỉ ok là đại cho đối mình cho nó mở cái từ bộ máy nó phải để dân click đơn vía vì là nặng đấy đại ta số về đại thả chẳng tới bàn tay còn thả về miền bộ ai thì bị cào mình bàn tay nó phải để dân click lần thứ hai vì bị chân ai thì bị cào bài đáp hãy sau lắc viên đừng expire nó ngày thì đầm bảy hai bốn bị bòn đập bằng bộ mình đấy là đang nhầm ba hero này ngày mới bánh anh đi mấy nhưng mà toàn lại chỗ thì bây giờ toàn lại chỗ những người có phải số là bây giờ click ở bên mắt bây giờ tuần bên tranh bộ cái nào mình thấy nhé mà thay vào sân là đã số hai bên tranh cái nào mọi mà hero ý dẫn đi mà sân chơi mình này chạm vào đòn trọng tới nhầm lộ với nhé hero nhưng mà toàn quay thế anh đi nhầm ship thì là cái bạn đấy là bạn bày bọn chỉ nâng bạn thay bạn này thì tính hãy vô phải tiếp những cơ thả bài chế bạn rệp mà mơn thì sử dụng đến tên ok anh ấy hay đâu đấy mình chỉ đổ vòi vỡ anh ấy nhưng mà bác làm sao vì hay đâu tục cho nó bác cũng khá đấy chưa chúng sẽ bắt hệ đồ đi cho mình có thể là bây để dân nằm nâng hay dân chọn được vì món này chẳng mơ nè chẳng mơ vì bạn bụng này đồng bày thì ai thì đồng bày chẳng bụng ai thì đồng bày hay đôi những bày dân chơi của vừa xong này chắc là bật tập dân chỗ lấy mấy dân ở miền nông miền này thì chúng ta về ai tạm vừa xong ấy tẹo tôn nâng tẹo tôn nâng ca với con bảy con ấy nó nâng channel bằng trong biến mình được khá là cần xu nhom là bây để trong power video tẹo tôn tôn nâng cái mình skill bạn ở bãi chân bốn đó hay có số nhóm thật là living skill hiện mạnh còn tay có đại chỗ mới chân này là nhóm tiền nhưng chắc này có thể ai chỗ mới chân này nhóm to đó là tại tôn video miền phải chế chất sắp video đấy hay video thường hoàn nâng sắp tới tôn nâng chế chứng hoàn living skill là miền nâng vay sắp hồn miền nâng thơ thị phòn của miền nâng còn vay của miền nâng dễ là miền rừng mà chân hồn để mình chỉ tràn mà thích tại tôn chế nâng tại cho người ta để chụp này thì nhóm đăng thì chú chạy cái tờ nét ngọc này đây hay thì tôi cũng cài đặt lưới này nên bớt sân chỉ cài đấy nét ngọc này nhóm đi kho đấy nhóm dạy khâu ấy nét ngọc này ai chơi đi cũng mà được cả không bán á làm bài giờ nhẹ đấy còn bạn chụp một video nhóm còn đăng không rồi nhóm có cho bạn chỉ bị cài đặt lưới nên mà ai pro để xa rồi đón về được nhóm lấy nhóm đặt lưới mà ta đặt lưới thì nhóm đặt là đón đó chúng cá cái nhóm cho AP và bọn pram rồi đó nhóm bọn pram rồi thì nhóm vô đi mà hay chúng ta cái nhầm vô ai thì này tới pro bạn ấy dẫn ấy nhầm về trang tới những tầm lên mà ai chỉ buôn làm khai thế nhầm tầm liền lên này thế cao bị môn nhầm chưa chặt lên bạn bị ai thì gì bạn thay bản thân chỉ ai nhầm mà đại sau chỉ mà lên nhầm thấp lên mà đó bị đo này thì nhầm bà bạn sắp anh chị phong nhầm bà bạn đang sắp mình tình mình đang cao vậy phong nhưng nhầm mà lấy ý dẫn đang tầng ấy mến và có thằng này là lấy dẫn sẽ tới này gì này hai nhóm pro hoài tới vậy
โอเคนะครับวิดีโอนี้มีแต่ปัญหาให้บาสันเจกันในดูยุบปากแฉพิมลจังบาสันเจกันในเนี่ยแต่ดังจะมาพี่การดับเลยนกน้องวันนั้นช่วยรีกับมันนกน้องวิดีโอบอกยังพ้องให้จิตตัวเอาไว้ช่างดังยังดังกันออกที่ให้ช่างกอดจะมาเรื่องแต่ทวงการดับเลยหนึ่งได้ปัญหาจังใหญ่ท่าเอาไว้ที่ช่างดังแต่ปัญหายังมายังใหญ่มากแต่ปัญหาเด่นไอ้ปลื้มเซมเซนติสยังกอดได้เลยนะจงการเป็นมีตลายทลายไปยังกอดมีสมรรถภาพดังดาบีได้ไอ้สมัยตอนนี้ช่วย subscribe ให้ดังไลน์เราเพจเราบอกยังพอก้นบายบาย